Today, I will walk through the student-led conferences and the process that you will be going through with your children next week. ต้อนรับคุณพ่อคุณแม่นะคะก็สู่การประชุมวันนี้ค่ะวันนี้มิสฟิปค่ะจะมาแนะนำค่ะการประชุมนำเสนอการเรียนรู้โดยผู้เรียนค่ะเด็กๆจะเป็นคนโชว์คุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าเขามีการเรียนรู้ยังไงบ้าง So, what is student-led conference? It is a time where your children share their learning and take ownership, and they share the journey with you. So instead of me or the any other teacher in the early years doing most of the talking, it's the children who talk and guide you through what they have learned throughout the terms. In early years, learning is not only about academic skills, it is about the confidence, it's about communication, and it's about thinking, relationships, and independence. คุณครูเนี่ยจะอยู่ในห้องเนี่ยน้อยที่สุดเพื่อให้เด็กมีโอกาสได้นำเสนอผลงานให้กับคุณพ่อคุณแม่ดู So basically, the process and the focus is on their learning process and growth rather than right or wrong answers. There's no right or wrong answers. You sit down with your children, you see their growth, you see how independent they are when it comes to their learning and what they can do and what they are trying to achieve. แล้วก็สิ่งที่เราเน้นนะคะในการนำเสนอผลงานของเด็กๆไม่ใช่เด็กทำถูกหรือว่าทำผิดนะคะแต่จะเป็นการเรียนรู้ของเขานะคะในการนำเสนอให้กับคุณพ่อคุณแม่ดูไม่ว่าจะถูกหรือผิดนะคะก็เราเน้นที่ความมั่นใจการนำเสนอแล้วก็การแสดงการเรียนรู้ของเขาค่ะตลอดทั้งปี During the process, during the conference, it is okay for the children to how they want to share. They can use any language they want. It is not a must. They need to speak in English. They can speak in their own native language, which is absolutely fine because it is about their process of learning. It's not about checking their language skills. It's also the comfort. Also, the parents who do not speak English will be able to understand the process comfortably. So it's okay if you're using your home language as well. ในการเสนอผลงานครั้งนี้ของเด็กนะคะเราเน้นจะเป็นต้องเน้นว่าให้เด็กพูดภาษาอังกฤษเพราะบางครั้งในการพูดภาษาอังกฤษเขายังไม่มั่นใจค่ะการนำเสนอก็จะทำให้เขารู้สึกว่าถอยหลังกลับไปอีกอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่โฟกัสว่าเด็กเราสามารถนำเสนอผลงานหรือสิ่งที่เขาเรียนรู้ได้มากน้อยเพียงใดแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะสะดวกพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเลยเพื่อให้น้องมีความมั่นใจในการพูดคุยหรือว่าสามารถสื่อสารกับเพื่อนๆแม่เห็นได้ไหมว่าเขาสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างในระหว่างพูดแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะสะดวกพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเลยเพื่อให้น้องมีความมั่นใจ So this is not a test. There's no expectation for children to perfect or to remember everything. It's the process. This is why we do student-led conferences, is to show you the process of their learning. So please celebrate that when you come next week. Enjoy what they have learned so far, what their next steps are as well. แล้วก็ไม่ใช่การสอนนะคะก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ร่วมมีความสุขกับเขาในการที่เขานำเสนอไม่ว่าจะถูกหรือผิดก็อยากให้ชื่นชมในการที่เขากล้าแสดงออกหรือว่านำเสนอ So the purpose is to help the children. That's the most important thing. That is our priority, is to make sure they feel proud of their learning. That is very, very important. But also to develop their voice, and it's not the teacher who's talking or the parents who are talking. It's the children who take ownership on that day. But also they begin to understand themselves as learners. They know that this is something they have learned. They are feeling proud of this, and they can do things without the help of the teachers or their parents. And most importantly, it allows you to see their learning through your own eyes instead of just talking to the teacher.
ที่ผ่านมาเนี่ยลูกเราเรียนอะไรลูกเราเข้าใจอะไรบ้าง So I'm going to move on to the roles and what the role is of the student, teacher, and a parent. So students, they lead the conference. They share their learning in their own way, whether they are communicating through play or they're walking you through a project. That's up to them. But also they reflect and celebrate their progress. So that would be their role. Our role, my role, our teachers in AY, their role is to prepare and support the children for their conference, guide when needed. We only interfere when a parent and a child gets stuck or they need support. Otherwise, we stay back and let them take ownership completely on that day. We also, as teachers, observe and see their growth because it allows us to see them in a different context. The things that we're not able to see when we are actually working with them, we see them when they are showing their learning independently. หน้าที่ของเราในวันนั้นนะคะที่จะมีการนำเสนอผลงานนักเรียนนะคะสำหรับนักเรียนเองจะมีหน้าที่ในการนำเสนอผลงานตั้งแต่เริ่มกิจกรรมเลยในการนำผู้ปกครองเข้าไปในฐานการเรียนรู้ต่างๆของเขาลำดับที่สองนะคะเขาจะเป็นคนแนะนำผู้ปกครองก็อาจจะเลือกกิจกรรมเองก็ได้ว่าไม่อยากทำกิจกรรมนี้อยากจะแค่โชว์ผลงานพาเดินไปในห้องโชว์ตรงนั้นตรงนี้นั่นก็คือขึ้นอยู่กับเด็กเพราะว่าเด็กจะเป็นผู้นำในการประชุมครั้งนี้นะคะซึ่งครูมีหน้าที่อะไรครูจะมีหน้าที่แค่ซัพพอร์ตอาจจะมีไกด์ไลน์ให้ว่าจะต้องเดินไปตรงไหนก่อนแต่ครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเด็กด้วยนะคะว่าเขาอยากจะพาไปตรงไหนก่อนลำดับที่สองก็คือครูมีหน้าที่ในการแนะนำเท่านั้นเมื่อจำเป็นเราจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้เพราะว่าจะทำให้เด็กเหมือนกับอยากจะนำเสนออะไรแล้วมีคุณครูเป็นไกด์เขาตลอดเขาก็จะแนะนำในสิ่งนั้นแต่อยากให้เขาโชว์ผลงานที่แท้จริงของเขาว่าเขาสามารถพูดอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างให้อยู่ต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูจะอยู่ข้างหลังเพื่อจะรอดูว่ามีตรงไหนที่ซัพพอร์ตได้บ้างอาจจะแนะนำได้บ้างถ้าเด็กกับผู้ปกครองอาจจะเข้าไปแล้วสับสนตรงไหนหรือมีปัญหาตรงไหนอันนั้นครูแนะนำได้แต่ว่าจะไม่เข้าไปเกี่ยวกับการแนะนำผลงาน The most important is the role of the parents on that day is to listen very carefully to what they're saying, encourage them rather than test them to say, oh, why don't you do this or you do that. Just listen and encourage their learning because that's really, really important. Ask open questions, which I will be going through with the whole process after this. Focus on effort and progress, not perfection, because that is very, very important for us to understand. Also, no phones allowed, please. Only use phones if you're taking a video or you're taking a picture, because that moment, that time is your time and is your child time to see what they are learning, see what they can do, and what they will be doing moving forward. That's really important. The reason I'm asking no phones is so you can be completely available for your child, because on that day it's just you and your child. We will be backstage just observing, and if you need help on that day, we will jump in and support you where needed. หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ในวันนั้นนะคะก็คืออยู่กับเด็กๆทางเด็กๆแล้วก็เหมือนสนับสนุนเขาให้เขากล้าแสดงออกให้เขากล้าอธิบายแต่เราจะไม่ไปบังคับเด็กนะคะว่าจะต้องทำนี้ให้เสร็จทำให้เสร็จหรือว่าทุกอย่างต้องเพอร์เฟกต์อย่างเงี้ยค่ะก็คือให้เด็กโชว์เท่าที่เขาสามารถทำได้โดยใช้คำถามปลายเปิดซึ่งคุณครูก็จะมีเหมือนเป็นคำถามเป็นไกด์ไลน์ให้ว่าเราควรจะถามเด็กว่าเป็นไงบ้างปลายเปิดให้เด็กสามารถติดต่อได้ค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือผู้ปกครองช่วงนั้นเนี่ยจะงดใช้โทรศัพท์ ยกเว้นการถ่ายรูปเด็กๆนะคะการถ่ายรูปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเวจากการโชว์ของเด็กเราทำเด็กเราโชว์เราอยู่เขารู้สึกว่าเราไม่เขาอาจจะรู้สึกไม่อยากก็อาจจะแบบหลีกเลี่ยงการโทรศัพท์ช่วงนั้นหรือว่าการใช้โทรศัพท์ในด้านอื่นเป็นในช่วงระหว่างนั้น Today's experience, we've got the passport. As you see, on that day, you will receive the passport. And that's exactly what we're going to do today is we're going to go through the passports. And in the passport, if you open the passport, if not enough, Miss Day, I've got here. Thank you. Can I get one example? Sorry.
Thank you. So on that day, you will receive a passport. The children know where to pick the passports up. They are, please, on that day, when you come to the conference, do not pick the passport up for them. Let them find their own passport. The reason is they are still recognizing their written name. So we want them to take full ownership. They know where to go pick up their passport. If they get confused, we will jump in and say, wow, let's look at your passport. Where do you think it is? So just asking them and encouraging, because that's the whole process we want to see. We just don't want to complete the conference. We want to see how they do it on their own. Miss Day, you can translate that first before I move on. The best part about the passport is that the children love it. They love the passports. They know that the passport is for traveling. And they also know that next week they're going to be the teachers, and they're pretty excited to be teachers because they never get the chance to be teachers. So when I asked them last week, I said, what are you going to do? They said, we get to be teachers. I said, yeah, exactly. And I'm not going to be there. So they are pretty excited. So please encourage their excitement. But before we move on with the passports, in each, if you open the passport, you will see center 1, center 2, center 3, center 4, center 5, and center 6. Each station has a learning area. So we have the first one is unit of inquiry. You will be going through with your children what they've learned during their unit. And then center 2 is talk for writing, which is literacy. They will be using their story maps or theater to retell the stories, but it will work differently in each classroom from preschool, K1 and K2. Center 4 would be phonics. So you will be able to sit with your children and what they've learned in the phonics, listen to the sounds of in words, blending and segmenting, but it will look different from preschool, K1 and K2. It's the same thing for Center 6. We have included Thai as well, so you get to see what they're learning in Thai language as well. And Center 6, the last one, is the total portfolio. As you know, that we've been sending portfolios every 2 weeks, observations, so you get to sit down, look at one of the observations, like, subscribe, and comment, just like Facebook. So the fun part about the passport is the stamp. The children love stamping. So after every learning area, after they explore the areas with the parents, they get to stamp on their passport themselves.
So here's a whole process. This whole process is not just what they've learned, but it's play, it's interesting, it's encouraging. It allows them to show you the process. During the process, you may have to ask them a lot of questions. You might have some children who are very quiet, and it doesn't mean that they are not learning or they don't know what's happening in the classroom. It's about you and them. Make connections with them, ask them about their learning. So that's what we're going to start with now. Is we are going to walk around and we're going to go from each station. I will explain how questions can be asked, what activities we'll be doing. Also, please remember, nothing that you see over here is new to them. They've been learning all these things throughout the year. So it is a good time to ask them lots of questions about their learning. And if you do have any questions after the conference, you get to speak to the teachers really quickly or book a time for clarification. Good job. Wow, you can do this. Let's do it together. If they're stuck, please help them in the process, so that they feel more motivated and not demotivated in the process. All right, so we'll start with station 1, which is our unit of inquiry. So the parents will have a big sheet of paper. All the questions and instructions are written. You can read them in Thai as well and English as well. So in this station, the children are sharing. This is just one example, but every child will have their project. So they will share their home project. In this, the instructions are: show your house project to your parents, present the home you created, tell your parents about your home. What did you make? What did you put inside? Why is your home special? So these are some of the questions that we will be adding in the station. What did you put inside? Why is your home special? What house did you make? So that's really important, having those conversations. So the children will start talking about what did they put inside, and there is a little description of the children that's written, so you can read along with them and what they said about their house. So just the process, this is just an example what the station may look like. From preschool, K1 and K2, you will have a different experience on what unit of inquiry they're working on. อันนี้ตัวอย่างของฐานที่หนึ่งนะคะเป็นฐานหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูในพาสปอร์ตเนี่ยมันจะมีอธิบายอยู่ค่ะว่าเป็นฐานที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรในหน่วยการเรียนรู้นี้เราเรียนเกี่ยวกับบ้านทีนี้เด็กเขาก็จะมีโปรเจกต์ของเขาวันนั้นก็จะมีตัวอย่างโปรเจกต์ของเด็กๆออกมาให้เห็นคุณพ่อคุณแม่ก็ไปนั่งกับน้องๆที่ฐานที่หนึ่งแล้วก็ใช้คำถามที่คุณครูไกด์ไลน์ให้ในการถามน้องเล่าให้ฟังหน่อย what did you put inside เราก็สามารถถามน้องได้หรือถ้าน้องยังไม่เก็ตเราพูดภาษาอังกฤษไปน้องเป็นนิ่งๆลองถามภาษาไทยเพิ่มเติมเพื่อให้น้องเหมือน encourage ให้น้องพูดนะคะแล้วก็คุณครูก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาพบคุณพ่อคุณแม่คุณครูเคยถามน้องแล้วน้องก็ตอบคุณครูก็จะเขียนไว้ว่าน้องพูดว่าอะไรเราก็ลองดูว่าน้องอธิบายเราเพิ่มเติมไหมน้องอธิบายตรงกับที่ครูถามไหมน้องสามารถมั่นใจในการแนะนำได้ไหมand after, of course, you finish, you ask your children, they will know automatically what to stamp, just like this on the, and they move on to the next station. So they have to complete all the station. It doesn't matter how they want to do it. They don't have to follow
the sequence. They can do it however they want to, but please make sure that all the areas are completed before the conference is ended, because it is all of their learning that you need to see. ค่ะน้องๆหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็ให้น้องๆมันจะมีสแตมป์วางอยู่ซึ่งเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเสร็จแล้วสแตมป์ลูกเขาก็จะสแตมป์พาสปอร์ตของตัวเองในฐานการเรียนรู้นั้นนะคะจากนั้นเราก็จะไปฐานการเรียนรู้อื่นซึ่งไม่จำเป็นที่เต้บอกว่าไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับน้องอาจจะเลือกไป1แล้ว3และ4ก็ตามใดๆก็ได้แต่ว่าพาสปอร์ตต้องครบทุกฐานที่น้องไปค่ะแล้วก็อยู่ในเวลาที่เรากำหนด So we'll move to theater is created by the children themselves. I only gave them the box. They did everything. So they will be going through the story map. So they are retelling the story. Do you see it? The puppets? Okay. So they will be using the puppets to retell the story. And it will look, again, it will look different in preschool. It will look different in K1, and it will look different in K2. ค่ะในฐานที่2นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการอ่านแล้วก็การรู้หนังสือของน้องๆนะคะซึ่งแต่ละห้องเนี่ยจะมีหนังสือที่แตกต่างกันอันนี้คือตัวอย่างของห้อง K1 นะคะน้องๆเขาก็จะทำเหมือนเป็นสตอรี่บ็อกซ์ไว้เล่าเรื่องก็ดูว่าน้องสามารถเล่าเรื่องได้ไหมเข้าใจเนื้อหาไหมสามารถใช้พร็อพในการเล่าเรื่องได้ไหมในห้องพีสคูลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งน้องสามารถเล่าให้เราฟังได้ไหมว่าหนังสือที่เขาเรียนรู้คือเรื่องอะไร So during the storytelling, you can ask them, can you tell me the story? What story have you been reading? They know the story, they will walk through the story instead. So you will be sitting down and seeing what they like the most in the story. But the most important in talk for writing and literacy is to see how they're using the vocabulary. What do they remember the sequence of the story? Can they retell the story orally? Like for K1, what I'm doing is I am going to record my video today, and they will watch my video, they will use the theater. So it's also modeling. It's really important to model. Like I said before, they don't need to remember everything. It's the process, it's the skills. That's the most important thing. ค่ะน้องๆนะคะเราสามารถใช้คำถามเหล่านี้นะคะในการถามน้องๆเพื่อให้น้องๆเล่านิทานให้เราฟังได้ไม่จำเป็นต้องทั้งเรื่องอะค่ะเราจะดูแค่ว่าเด็กๆสามารถจำคำศัพท์อะไรได้บ้างในเรื่องนั้นจำตัวละครได้ไหมจำลำดับเหตุการณ์ละครได้ไหมแล้วก็สามารถเหมือนที่ได้บอกใช้พร็อพในการเล่าได้ไหมนะคะ All right, so we move numeracy skills. So in K1, you will find 3 different areas. So our focus is one-to-one correspondence, which is counting, matching the objects to the numbers. Then we have patterns, create and continue patterns. Then you will have prepositions that they've been learning. So there's a game. This is Mr. Spot. Where is Spot? Spot is under the box. Where is Spot? Spot is next to the box. So you will be playing this game with the children during the conference, but again, it will look different in preschool, K1 and K2. The questions that you can ask is, can you show me how this works? Because in numbers, they are showing you the skills rather than recognizing the numbers. They may be children who may not recognize all the numbers, and that's okay. My focus is not knowing the numbers, it's using the skills. If they know how to use the skills, like for example, I say, okay, this is what number do you think this is? Oh, it's 2. How many do I need to show that's number 2? That is the skill that we're looking for. We're not looking for them to know the numbers and move on. So if they are able to show you the skills, that is the process and that's their progress. The meaning of telling all this to the parents is so when you are in the conference, you might see these skills coming up. So you can ask questions like, oh, show me how did you do it? Or you can say, what are you doing? So they can explain you the process. And again, you don't have to speak in English. You can always use Thai, and that's okay. It's just more, see how what you feel comfortable most in. Um, Also, these are where is spot. So asking where is spot, they can look at the picture and show you where a spot is. ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคณิตศาสตร์นะคะหรือการเรียนรู้ตัวเลขหรือว่าเกี่ยวกับทางด้านคณิตศาสตร์ของน้องๆนะคะซึ่งในแต่ละห้องจะมีทักษะที่แตกต่างกันไปสิ่งที่เราเน้นนะคะไม่ใช่จำได้ว่า number แต่ละ number คืออะไรเราเน้นว่าเด็กเข้าใจกระบวนการไหมในการใช้คณิตศาสตร์เช่นถ้าสมมติว่าเราเห็นตัวเลข1อย่างเงี้ยแล้วมีคลิปถามว่า
น้องคิดว่าจะต้องมีกี่อย่างมีกี่ตัวตรงนี้แล้วเขาสามารถหยิบมาวางได้นั่นคือเขาเข้าใจคอนเซ็ปต์ว่าอ๋อถ้าแบบนี้คือเราไม่ได้บอกเขาว่านี่คือการนับแต่เขาเห็นแล้วเขารู้ว่าอ๋อสิ่งนี้แมทกับเลขตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างอันนี้คือกระบวนการที่เขาเรียนรู้แล้วเขาสามารถโชว์ได้อันนี้คือสิ่งที่เราเน้นค่ะแล้วก็อย่างที่สองก็คือคำถามที่เรามีเนี่ยจะเน้นให้น้องสามารถโชว์ทักษะมากกว่าการว่าน้องจำได้ไหมเช่นว่าถ้าเราแบบเหมือนเรามีแพทเทิร์นอย่างเงี้ยเขาถามว่า what are you doing อย่างเงี้ยแล้วน้องรู้ว่าอ๋อเราจะต้องวางแพทเทิร์นให้ตรงกันอันนี้คือการที่น้องเข้าใจแล้วว่าอันนี้คือกระบวนการ Give the password to. Oh, she got it already. So moving on to segmenting because they are in the transition period to K2. So right now we're working on blending and segmenting. In K2, you will see that they are working more on CVC building, reading, and writing. So you can see the progress from the 3 classes and how phonics actually work. So in K1 currently we're working on phonics. So what our role over here is, can you blend the word? Can you say the sound? Which word was easy or tricky? So these are sound boxes. I have recorded. So they know it's j, g, jug. So I am blending and I'm segmenting. Blending is saying the sound for each letter and then segmenting, saying the whole word together after blending. So the children are right now in the process of doing that because in term 3, they will be learning how to say the sound in set 1. So this is preparation of getting them to read and write when they have transitioned to year 1 in 2 years. But K2 is already blending and reading. So that is the process you will be seeing in 3 different classes. But you will be using the sound boxes. Again, we've got the stems and we've got the checklist of words. So when they blend and segment, they will be ticking to the words they have been blending. Over here, there are pictures to match with the words. So it's easier for them to understand. And these are, so when they say they can hear, these are little telephones for sound hearing. ค่ะสำหรับโฟนิกนะคะในแต่ละห้องก็จะมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปนะคะทักษะของน้องพีสคูนะคะเตรียมอนุบาลก็จะเป็นการฟังเสียงทั้งหมดเลยคือการฟังเสียงฟังแล้วรู้ไหมว่ามันคือเสียงอะไรพอขึ้นมาเควันนะคะก็จะเริ่มออกเสียงละเริ่มมีการออกเสียงแต่ละตัวอักษรแล้วก็มีการผสมเสียงต่อค่ะว่าถ้ารู้ว่ามีเกิดกับมีเกิดอักเกิดแล้วจะกลายเป็นเสียงอะไรซึ่งเด็กๆก็จะเริ่มมีการเรียนเสียงนะคะใช้เสียงร่วมกันแล้วก็พอไปถึงK2ก็จะเริ่มมีการอ่านได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละห้องนะคะแล้วก็จะมีเช็คลิสต์แบบนี้สำหรับห้อง T1 นะคะว่าเด็กๆออกเสียงได้ไหมซึ่งไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนต้องทำได้นะคะซึ่งแต่ละคนเหมือนที่เราบอกว่าให้รู้ว่าน้องมีตัวเสร็จน้องเข้าใจกระบวนการว่าทำอะไรนะคะแล้วก็จะมีสแตมป์ให้หลังจากเสร็จ Moving on to, can you tell me the story? So there is a whole story in Thai that they have been working with Miss Trip. So they can walk you through this. And then they will be, can you sing the rhyme together? So they've been learning the rhyme and they've been matching the sounds on the tree. So you can see, so they can create, as they sing, they can add the petals to the flower themselves. And then you have got some Thai letters that they will be matching on the board. So what new words did you learn? So these are the words that they will be working with you on. But again, it will look very different in preschool, K1 and K2. ค่ะแล้วก็ฐานภาษาไทยนะคะก็จะคล้ายๆกับการออกเสียงเมื่อกี้นี้จะแตกต่างกันทั้ง3ห้องอย่างห้องพิสคูก็จะเป็นการอ่านนิทานซะส่วนใหญ่เราก็จะโชว์ว่าเด็กสามารถอ่านได้ไหมเล่าเรื่องให้ฟังได้ไหมเป็นภาษาไทยส่วนมาห้อง K1 นะคะก็จะเริ่มมีการเหมือนเรียนเสียงผสมเสียงบ้างหรือว่ารู้ตัวอักษรนะคะตัวอักษรพยัญชนะแรกคืออะไรสามารถนำมาเรียนรวมกันได้ไหมนะคะแล้วก็มีนิทานให้อ่านแล้วก็สามารถแมทชิ่งได้ไหมว่าตัวไหนคือกอไก่ขอไข่อันนี้คือเริ่มนะคะ beginner ของห้อง K1แล้วเดี๋ยวไป K2 ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเด็กๆก็จะมีระดับการเรียนรู้ที่ไม่เท่ากันนะคะหลังจากเสร็จทางนี้ก็สแตมป์เหมือนเดิมค่ะ I think the most important thing for us is to remember that please do not compare your children with other children. It's really important. Every child
is capable and has the ability according to their level. So it doesn't matter if your child isn't able to do something really well than the other children. It doesn't mean that they are not learning and they're not progressing. They're all progressing at their own level. And we as teachers, we know what their next steps are. We know where their progress is. And this is why student-led conference is really important. It gives you a snapshot of what they've been learning and what they will be progressing towards the end of the year. ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยท่านต้องห้ามของเราห้ามบอกว่าดูดิคนนั้นยังทำได้เลยเห็นไหมทำไมไม่ทำให้พ่อแม่ดูห้ามมีการเปรียบเทียบเด็กให้เขาได้ยินเพราะว่านั่นมันจะทำให้เด็กรู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเองซึ่งเด็กแต่ละคนเนี่ยคุณครูจะทราบอยู่แล้วว่าเด็กคนไหนมีพัฒนาการทางไหนเร็วกว่าเพื่อนทางไหนกำลังพัฒนาอยู่ซึ่งตรงนี้ครูจะช่วยพัฒนาในด้านต่อไปแต่ว่าเบื้องต้นอยากให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในสิ่งที่เขาโชว์ไม่ว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้หรืออาจจะดูแล้วทำช้ากว่าเพื่อนแต่นั่นคือสิ่งที่เขากำลังเรียนรู้อยากให้ช่วยกันเซเลบเรตอะค่ะให้น้องๆรู้สึกว่าเก่งมากเลยเก่งมากลูกเยี่ยมทำต่อไปแล้วคุณครูก็จะช่วยส่งเสริมในสิ่งที่เขายังไม่ได้ Please have a seat and I